15 километров. Диъ дийнахь охьайхийтина Шуьйтара. ХӀинца цхьа колонна йисна, тахана и догӀу по техническим причинам. Вац ца вуьйцуш йисна. Значит, кхана охьаяхна. Тахана 28-е. Тахана 29-е уже, последний. Последний. Вай, уьш цӀа баьхкина? А? Зезагахь дӀа ма бахара? ДӀа бахара. Тахана аса новкъа бехира, дӀа бахана уьш? ЦӀа кхечирий? ЦӀа богӀуш бара. Ну, жа, хӀокхуш дӀа бахана? Бахара. Дела бахана. Ах, тхуна дехьа долийла дуй? Не. Алла, чуьра, чуьра. Цига дехьа волийла дац, цундела кхуза бохуш. Тхуна постоянно кхуза волийла и хилча. Цундела хӀинца оцу цхьа борзый чу еш, вай цига долха яц? Да. Цхьа компания яц, и охьа яьлла иниг, иза. Елла, иза елла, шайга елла. Ца кхана барт даьлча цигахь цхьаьна хир ду вай. И вахьадолуш, и съёмки яккха езари обязательно, хӀунда аьлча Шуьйтара вахьадолуш ву, а? Фиг вуьйцуш. Цхьана атагӀа вуьйцуш ву. ХӀокху цхьана вуьйцуш, вас специально хьавал. Не, и хӀума шаьц. А? Со кхин дӀаваллалуш ву кхана, в любом случае. Балауди хьалавахари? Балауди, Балауди, гӀали дӀа ву. Комендант. Та, и вуьш ву. И вуьш ву Балауди, вуй? Ву. Вообще группа хьала ца яьлла, цигара ца яьлла? Наоборот, группа биснарш вахьабахна. Вали вахьабахна. Балауди, да, да, бой. Да, да, бой. Вот, да. Да, мол. Давай. Алик, давай. Сома, гина хаза гӀийти суна. Давай, дальше.